Lucky Luke, vous avez la responsabilité de ce bétail. Ne craignez rien, monsieur Smith. Le troupeau arrivera sans encombre à Silver City. Le voyage est dangereux, Luke. À l'ouest de la rivière Pecos, il n'y a pas de loi, pas de tribunaux, pas de shérif, rien que des bandits. Les bandits, ça me connaît. Au revoir, monsieur Smith. Vous êtes un brave, Lucky Luke. Smith a tort de dire qu'il n'y a pas de loi à l'ouest du Pecos. Il y en a une. C'est celle de Rumbin. Il exerce dans la ville de Langtry que nous devons traverser. Rumbin, qui est-ce? Rumbin, alias le juge, a commencé sa carrière d'une étrange façon. Il a été pendu. Par chance, avec une corde pourrie qu'il leur avait vendue lui-même. Après cet incident, Rumbin décide de suivre la construction du chemin de fer. Un jour, le chemin de fer traverse le Pecos et c'est là qu'il décide de s'installer. Ton histoire m'amuse, la chic. Tu as tort, Luke. Depuis sa pendaison, le juge a le cou raide. Mais sa gâchette est aussi rapide que sa langue. Le pont sur le Pecos. Les vautours sont bien nourris ici. Nous allons camper ici pour la nuit. Pourvu que le juge ne vienne pas nous chercher les noises. Oh, il ne sait même pas que nous sommes là. Hé là, nous n'aimons pas les voleurs de bétail ici. Vous avez raison, grand-père. Je suis le juge. Et vous allez connaître les rigueurs de la loi à l'ouest du Pecos. Toi derrière, jetez à l'œil. Reste ici pour garder ce bétail volé. Enfin, un peu de vie. 4 heures sans bagarre, c'est long. Ça y est, un procès. Le procès, chouette! On n'a pas de prison ici, mais on se débrouille. Oh, Joe, tu peux arrêter. On va avoir un coup. Il est bien dressé. Jacinto! Jacinto! Mais où vas-tu? Je rentre chez moi, seigneur juge. Vous m'avez condamné à un mois de travaux forcés parce que je vous ai fait de l'ombre en passant. Ma peine est finie, alors je m'en vais. Ah bon, t'es content de partir? Oh, si, seigneur juge. Un mois de travaux forcés pour insulte au tribunal. Apportez-nous à boire. Et maintenant, nous allons nous occuper de toi. Mais je n'ai rien fait. Je n'ai rien fait. Ici, l'accusé n'a pas besoin de faire quelque chose. Nous nous chargeons de tout. Venez tous au saloon assister au procès et à la condamnation de Lucky Luke. Hey, papa, je peux y aller? Si tu es sage. Amène-toi, un procès! Il y a un procès! J'arrive! Nous aussi! Allons-y. Vous allez voir que la loi à l'ouest du Pecos n'est pas une plaisanterie. Grâce à moi, vous entrez dans l'histoire, Lucky Luke. Une réduction pour les familles nombreuses. Alors laissez passer les magistrats et l'accusé. Hélas, l'audience est ouverte. Le jury est prêt? Oui, votre honneur. Bon, on y va. Habeas corpus, duralex, sed lex et pluribus unum. À une minute, je proteste. Manifestement, le juge ne sait pas lire. Pas lire? Moi? Que l'accusé écrive quelque chose. Je lirai devant tout le monde pour prouver que je sais lire. Le public peut prendre des paris. Une amende à ceux qui ne parient pas. Tenez, juge, lisez ça.
Tenez, lisez ça. Ah, vous écrivez mal. Le juge est une vieille fripouille. Bien. On peut continuer, les paris sont confisqués. C'est pas un tripot ici. J'exige un avocat. L'accusé a raison. On amène Bavard, le muet du village. Je nomme avocat de la défense. Ah oui, dommage qu'il soit muet. Oh. Suspension de séance. L'assistance, le juré et l'accusé sont priés de consommer. Reprenons. Lucky Luke, vous êtes accusé de voler du bétail. Mais c'est faux, ce bétail appartient à un rancher de Silver City et je dois le lui livrer. Bavard, taisez-vous, vous n'avez pas la parole. Procureur, $20 d'amende pour tentative d'intimidation de l'accusé. Faites entrer les témoins. C'est bien lui! Le jury peut aller délibérer. Vous trouverez des boissons fraîches et vous paierez en sortant. Le jury a déliré, délibéré. Parfait. Accusé, l'avez-vous? Vous êtes coupable et le bétail est confisqué. Combien avez-vous sur vous? À $50 environ. $50 environ d'amende. Mais avec joie, juge. Et... Que personne ne bouge! C'est la première fois qu'on ose se moquer de la loi à l'ouest du Picos. Une amende à tout le monde. $3000 d'amendes diverses, 14 caisses de limonade et un troupeau de 50 têtes. Eh ben, bonne journée. Restez les bras en l'air, juge. Lucky Luke, je vais vous coller une amende pour port d'armes prohibées. Assez rigolé, juge. Vous allez me rendre le bétail confisqué. Il paraît que vous vendez des boissons glacées de la loi. Alors servez-moi un verre. Allez-y, servez, monsieur. Je me présente, Bad Ticket. J'ai l'intention de m'installer en face. Je n'aime pas la limonade chaude et pour ce qui est de la loi, je m'en occupe. Salut! Un concurrent pour vous, juge. Je vais vous laisser. En attendant, rendez-moi mon bétail. Oh! La loi est toute puissante. Seigneur Luke, réveillez-vous. Et où suis-je? C'est le juge, seigneur. Il faut fuir. Mais débarrassez-nous du juge, il va trop fort. Fais-moi confiance, Jacinto. Je donnerai une leçon à ce vieux schnappant. Bad Ticket. Je vous cherchais, je m'appelle Lucky Luke et je suis décidé à vous aider. Parfait, ce ne sera pas trop. Jacinto, ma carabine! Lucky Luke, je n'oublierai pas votre aide. Je vous nomme jury permanent. Merci, monsieur le président. Il n'y a plus qu'à attendre les clients. Hey, ce ne sont pas les premiers usurpateurs que je fais déguerpir. Ah! Je l'avais prévu, mais ils exagèrent. Ah yeah! Le saloon du juge flambe! Cette victoire trop facile ne me convient pas.
Mais qu'est-ce que ça sent ici? Le brûlé. Laissez passer les pompiers! Si vous éteignez son incendie, vous refroidissez. Si vous éteignez le sien, je vous brûle. Tiens, on dirait qu'il va pleuvoir. Laissez passer les pompiers. Venez, Luc. Nous allons construire un véritable tribunal. $10 ou circuler en sens interdit. $15 pour circulation en sens interdit. $20 pour port d'armes prohibé. Et $25. Il est illégal de se promener sans armes. Seigneur Luke, faites quelque chose. Je ne peux plus durer. Tu as raison, Jacinto. Il y a trop de lois à l'ouest du Pecos. Convoque pour cette nuit les citoyens de Langtree. La réunion se tiendra à l'est du Pecos. Il faut que l'un des deux juges s'en aille. Je propose que Bat Ticket et le juge se battent en duel. Bravo! Un bon duel, y a rien de tel. J'accepte le duel. Bat Ticket est trop à Langtree. Langtree sera enfin débarrassé de ce coyote. La population est invitée au duel entre les juges Robin et Bat Ticket. Seul le pont du Pecos, Luke Luke sera l'arbitre officiel. Aïe! Les gens affluent de partout. C'est inadmissible. L'hôtel est complet. Achetez vos places ici. En face, c'est pas légal. Allez! Achetez vos places ici. Je suis le seul vendeur autorisé. Grand-père, vous marchez? Ça te dérange, Blanbec? Moi aussi, je veux voir ça! Pas de cartes dans les manches. Interdiction de se servir des armes. Il n'y aura qu'une seule donne. J'ai gagné. Hein, quel hasard. Moi aussi, j'ai 4 as. Oh. 8 as? C'est beaucoup pour un seul jeu. C'est Bat Ticket qui a triché. Ah non, c'est le juge. Répète-le pour voir. Tiens. J'ai dit que c'était vrai. Pas dans une ville qui accepte les tricheurs. Je m'en vais, mais vous viendrez bientôt me rechercher. Les choses vont aller bon train à Langtree. Et là-bas, où vas-tu? Bonjour, j'ai parti. Alors? Je suis libre. Pas vrai, monsieur le juge? Bravo forcé pour avoir servi un mauvais juge. Allez. Hop. Thank you.
Videz vos poches. Tout le monde est condamné à une amende. Mais pourquoi donc? Il faut bien que je me fasse la main. Mais c'est indigne. Et qu'on le pende. Ceci, chers concitoyens, ceci est le symbole de la nouvelle justice. Regardez! Ce vieux Joe, il était temps, un joli. Suivons-le, il nous guidera sûrement vers son maître. Salut, Luc. Vous attendez. J'ai appris par un passant qu'on allait vous pendre. Et c'est pour ça que j'ai envoyé Joe. Merci, juge. Il me faut récupérer mon bétail et sauver Langtree des griffes de Pat Ticket. Êtes-vous avec moi? Top là, on va rire. Lucky Luke, le juge! Quoi? Bah, Lucky Luke, le juge est lourd, ça, je les ferai pendre. Salut! Salut. Ah. Bad Ticket, rendez-moi mon bétail et quittez la ville. Je vous arrête pour attentat à la paix publique. Ok, vous êtes les plus forts. J'accepte votre ultimatum. Vous prendrez bien quelque chose. Adios, amigos! Vous ne sortirez de là que pour être pendu! Vous avez des allumettes, juge? Bah tiens, j'ai même une bougie. Qu'est-ce que vous faites? Un tunnel! Ça avance? Trop vite, même, c'est de la boue. L'eau s'infiltre. Ah, nous ne sommes pas loin de la rivière. Ah, j'y suis presque. Mais vite! Vite! Vérifions si les prisonniers se sont calmés. Et vous autres, les mains en l'air! Oh! Ça alors, ils se sont noyés. Personne ne doit savoir que c'est ma faute. Léon, Reba et Luke, se sont noyés en fuyant la justice! Tiens, Jacinto. Ah, Fantasmas, Fantasmas, Fantasmas! Qu'est-ce qui lui arrive? Mais il nous prend pour des fantômes. C'est qu'on nous croit morts. Oh, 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 Fantasmas! Mais qu'est-ce qui se passe, Jacinto? Oh, Aurore! J'ai visto los fantasmas, Fantasmas! Ah, des fantômes! Des fantômes! Des fantômes! Caï, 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 caï! Allons, mes amis, ne croyez pas ces balivernes. Et si c'était vrai? Dites, juge, s'ils nous prennent pour des fantômes, on pourrait peut-être s'amuser, non? J'ai pas tant de votre idée de farine. Ouh, on aura qu'un pot à sa assassin. Ouh, assassin. Tous les gens ont entendu les fantômes cette nuit. On t'accuse d'avoir tué Lucky Luke et le juge. Assassin! Ouvrez la porte! Assassin! Je veux être jugé. Fallait pas supprimer le juge. Vous le regretterez. Eh ben toi aussi. Arrêtez! Du calme, approchez. Vous verrez bien que nous ne sommes pas des fantômes. À moins que les fantômes ne sentent le cigare, celui-ci est bien vivant. Ah oh, celui-ci aussi est bien vivant. Vive le juge! Vive le juge! Vive le juge!
Amenez-moi ce coyote dans mon tribunal. Je vais le juger. Bon, l'audience est ouverte. L'accusé s'est rendu coupable de vol, tricherie, exercice illégal de la loi et de... et de casus belli. Minute. Je ne connais pas ce casus belli. Je ne lui ai rien fait. Votre ticket. Vous n'avez pas la parole. On fasse entrer le témoin. Vous avez entendu? Au jury de délibérer. Le jury est unanime, l'accusé est coupable. Accusé! Levez-vous, la cour vous condamne à quitter la ville, tous vos biens sont confisqués au profit des plaignants. J'irai en appel. L'audience est levée. Pas si vite, juge. Il y a encore un procès aujourd'hui. Un procès? Mais quel procès? Le vôtre. Regardez par la fenêtre. Oui, juge, c'est moi qui ai appelé la troupe. Il est temps que cette ville devienne civilisée, que la vraie justice soit rendue. Rubin! C'est moi. Rubin, je vous arrête pour exercice illégal de la loi et usurpation de fonctions publiques. Je vais être jugé? Moi? Eh oui. Impossible. À part moi, il n'y a pas de juge. Ok, juge. Jugez-vous vous-même. Hein? J'accepte, mais c'est honteux d'être jugé par un ignorant. Messieurs, l'audience est ouverte. Accusé, levez-vous. Vos noms, prénoms et profession. Bin Roy, juge. Bin, je vous accuse d'être une vieille fripouille et d'avoir profité de vos concitoyens. Comment plaidez-vous? Coupable, votre honneur, mais j'invoque les circonstances atténuantes. J'ai profité de mes concitoyens, mais je les ai aussi bien fait rire. Ils pourront dire à leurs enfants, j'ai connu Roy Bin, la loi à l'ouest du Pecos. Qu'en pense le jury? Le jury laisse au juge le soin de prononcer le verdict. Roy Bin, je vous condamne à ne plus jamais exercer le métier de juge, à rester dans votre saloon et à servir de la limonade aux petits-enfants. C'est décidé, Luc. Vous ne voulez pas rester parmi nous. Merci, monsieur le juge. J'ai du bétail à mener à Silver City. Adieu, Lucky Luke. Merci. Heureux de te revoir, Luc. Le bétail est toujours là. Beau travail, Luc. Le compte y est. Le voyage s'est bien passé? Sans histoire.